Иахьа аинтернет аҿы иаҳԥылаз адаҟьақәа зегь раасҭа иалаҳкаар ҳҭахуп Facebook аҿы еиҿкааны иҟоу «Аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа» ҳәа хьӡыс измоу адаҟьа. Иара аԥиҵеит ажурналист, ҳколлега Адгәыр Гәынба. Адгәыр авторс дамоуп абаза-аԥсуа етнос аҿиара ацхырааразы Жәларбжьаратәи ахеидкыла «Алашареи» Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа русеицура аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуа апроект. Ари апроект ала Адгәыр аԥсуа қыҭақәа рҿы ԥшь-експедициак мҩаԥигеит, иҭиҵаауан аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа. Апроект иалҵшәаны иҭыххоит инеиҵыху авидеонҵамҭақәа ԥшьба, дара ӡыргахоит ашықәс анҵәамҭазы. Иахьа ҳастудиаҿ дыҟоуп ари даара хра злоу апроект автор Адгәыр Гәынба. Шәааи ҳаицәажәап. Бзиара умаз, Адгәыр. Бзиара убааит, Арифа. Адгәыр, абри аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа рахь атема, убри атемахь аинтерес узцәырызгеи? Ажурналист изанааҭ саналага, аспорт ахь иаразнак сыҩнагеит. Нас аҽыбӷаҟазара цәырҵит, рубрикак аҳасабала «Аспорт адунеи» апрограммаҿы арубрика ааҳартит аҽыбӷаҟазара иазку, шықәсык ибжаки раҟара аҽыбӷаҟазара иазку анҵамҭақәа рацәаны иҟаҳҵон. Нас уи рҩыза зҵаара сызцәырҵит схаҭа, ари ажәлар иртәу аԥсуаа рмилаҭ иалиааз аҽыбӷаҟазаратә еицлабрақәа рнаҩсангьы иҳаман, хымԥада, ишҳамаз здыруан, аха иарбан хәмаррақәаз иҳамаз иахьа иӡны иҟоу егьырҭ агәашьамхтә спорт хәмаррақәа. Уаҟа иааԥшыр рылшоит агәырҵҟәыл бзиа, аҟазара бзиа, аццакра, ирлас алкаа аҟаҵара, еилҟьара уҳәа зныԥшуа ахәмаррақәа. Нас Аԥсуа ҭҵааратә институт аҵарауаа срыдҵаалеит, санеиқәызҵаз ҟалеит, иара убас аҭҵаамҭақәа акык-ҩбак ыҟан, иара убас Анатоли Хециа усҟан, ԥсаҭа бзиа, усҟан иԥсы ҭан, иара аспорт терминологиатә жәар еиқәиршәаз ацхыраара бзиа ҳанаҭеит. Хатәы мчқәа рыла ԥшь-репортажк аԥаҳҵеит, хылԥахас аимҵакьачара, ахҭырԥа ахәмарра реиԥш иҟоу, репортажтә ҳасабла ателехәаԥшратә версиа шаҟа ииаганы, урҭ иҭҵааны иҟаз ахәмаррақәа сценариа рзыҟаҵаны, раскадровка рзыҟаҵаны, урысшәала иҳәозар. Анаҩсан уи аефир аҿы ибеит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьотәо-иԥа Џьапуа. Иара убас ажәалагалагьы ҟаиҵеит. Программа ҟалараны иҟоуп Муса Егзеков ацхыраара зиҭараны иҟоу, аԥсуааи абазақәеи рбызшәақәа рыхьчареи адәынтәи аныҟәарақәеи архивтә материалқәеи ҳәа хьӡыс измоу 2016 инаркны 2025 шықәсанӡа апрограмма шьҭыхуп, амала ихьчатәын абри аидеиа. Аидеиа алагылан ари апрограмма ирыдыркылеит. Зураб, Изыхьчодаз, ахьчара ҟазҵодаз? Ну, презентациак аҳасабала автор ихьчар акәын. Уара иухьчон, Аиеи, сара исыхьчеит, программаҿы ирыдыркылеит. Ажәакала, уи уахь апрограмма алалара зыбзоуроу Зураб Џьотәо-иԥа Џьапуа иоуп. Избанзар, убри аидеиа изцәырҵит анаукатә ҟазшьа аҭаны ателехәаԥшратә версиахь аиагара. Иуӡбеит аекспедициақәагьы мҩаԥугар абри атемала. Аекспедициақәа рыԥшьбагьы сынтәатәи ашықәс иарбаз мҩаԥгоуп, аԥхын иалагӡаны Аҟәа ҳазыхцәажәоз ыҟан, иара убас Хәаԥ ақыҭа, Абӷархықә ақыҭа ҳаҭааит, иара убас Арсаул ақыҭа, Гәдоуҭа араион ихаҵанаку. Абжьыуаа рахь шәымцаӡеи? Абжьыуаа Река ақыҭа ихаҭарнаку Сергеи Кьышьмариа ҳаицәажәеит, Бӷарҵа иадҳәаланы, Бӷарҵахьы аԥсуа жәлар рықәԥара хкы иадҳәалаз ибзианы аҭҵаара мҩаԥаҳгеит, ҳаҳәар ҳалшоит, избанзар аԥҟарақәа зегьы нҭырҳәцааны ишәыҳәеит. Сара излаздыруа ала, аҭҵаарақәа рҿы шәаанымкылаӡеит, аекспедициақәа рышьҭахь шәаҿуп, уажәыгьы шәаҿуп авидеонҵамҭақәа аҭыхра, убырҭ шԥамҩаԥысуеи, уадаҩрас иамои, насгьы иабаҭышәхуеи, ишԥаҟоу убри апроцесс? Ииашоуп, иҭуҵааз аус акьыԥхь ахь инаугар ҟалоит, наукатә ҭҵаамҭаны инужьыр ҟалоит егьиуеит, аха иахьатәи ҳаамҭа злаҟоу ала, телехәаԥшратә версиахь иаиганы, уаҩԥсы дахәаԥшуа, ибо, иаҳауа аҟаҵара еиҳа еффект амоуп ҳәа, еиҳа алҵшәа иоуеит ҳәа иуԥхьаӡаратәы иҟоуп, избанзар, уаҩԥсы иагьиаҳауеит, иагьибоит, игәынкылара еиҳа ибзиахоит, уи аҟынтәи иара раԥхьа уи азҵаара анышьҭыхыз, уи аус анагӡара Уи уа иалан, уи аекспедициа мацара аҿы аанҿасра акәымкәа, ашықәс иалагӡаны ԥшь-репортажк рыҟаҵара. Уадаҩрақәа ыҟоуп, хымԥада, избанзар ари ахәмарра хәыҷқәа зҽалазырхәуа ахаангьы хәмаррақәас иамоу. Есыҽны ихәмаруа акы акәӡам, иашами? Есыҽны ихәмаруа акы акәӡам, зыԥсы зхаҵатәу акоуп, ахьӡқәа уарла-шәарла акәзаргьы абри Бӷырӡахь анеироума, Мырӷьа имҵакьачароума, егьиума, нас уажәы имҩаԥырго имҵакьачара иаҳа иубарҭоуп. Зынӡа Ԥило ҳәа иҟоу ауасарымпыл, ахаҳәрԥарагьы ыҟоуп, уи аҵара министрра имҩаԥнаго аспартакиада иалоуп, аҽадырԥарагьы, океан ахаларагьы урҭ ыҟоуп, егьиуп, аха алаба ақәырс, ауасарымпыл, иара хәыҷтәы хәмаррақәа, чфҭы ҳәа иҟоуп, егьи мцымца ҳәа иҟоу, егьи урҭ ахәмаррақәа ыӡны иҟоуп уҳәар ауеит. Асценари ҟаҵатәуп. Раԥхьа ахәыҷқәа ашколқәа рҿы ицаны, ақыҭа ашколқәа рҿоуп иҳарӡык апринципла иахьымҩаԥаҳго, избанзар уаҟа иаҳа игәныркыларц, иаҳа нас ақыҭа хәыҷқәа алархәны ихәмарратәгьы убыс. Нас шәа шәыдагьы ихәмаруеи, аиеи, ахьӡарц уажәы иаанхо? Џьгьарда ақыҭаны иҭаҳхыз ахҭарԥа ахәмарра иахьа иҳаҳауеит, ашкол программа иаланы ишыхәмаруа, иара Џьгьарда ақыҭа ашкол аҟны аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа гәцаракра бзиа шрымаз гәаҳҭеит уа ҳаныҟаз, избанзар уаҟа амаҭәарқәа убарҭоуп, аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа излахәмаруа амаҭәарқәа ҳалаԥш иҵашәеит, уи аҳәо, уаҟа аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа ишыхәмаруа. Излазбо ала, иагьшәырԥшӡеит ҳахәмаррақәа, иаҳҳәап, абри аҩыза ацәамаҭәала, избанзар аинтернет аҿгьы избон, афотосахьақәа рҿы зегьы ихәмаруа, авидеонҵамҭақәа рҿы иҭышәхуа ахәыҷқәагьы абас еиԥш иԥшӡаны шәеилаҳәоуп, ишәысҭада уи аҩыза алшара? Аԥсуа жәлар рыхәмарра анакәха, иашьашәала, маҭәала уеилаҳәазароуп. Уи нас авторк иаҳасабала имҩаԥызго, иаҳасабала нас сеиқәшәашәа хар амамкәа иҟоуп, абас нас иара аспорттә стиль аҭаны иҟаҵоуп. Иашьашәалозароуп. Иашьашәала аспорт стиль аҭаны иҟаҵоуп, иара амаҭәа иҵыҵуагьы убас аҩра аԥара иазыманшәалан иаҳзыҟалҵеит Эльвира Анатоли-иԥҳа Арсалиа. Иаҳзылӡхьеит абас еиԥш иҟоу амаҭәақәа, апроект ацхыраара алҭеит, нас уи нас иахәҭазгьы абас ҳаинаалан акины, абас 10 комплект раҟара ахәыҷқәа 10-ҩык, 12-ҩык иршәырҵуа абас иԥыршәаны иҳамоуп, иарԥшӡоит. Ахәыҷқәагьы игәаԥхоит инаршәырҵуагьы аԥсуа маҭәақәа, селфиқәа ҟарҵоит, егьиуеит абас. Еилкаауп. Даҽа зҵааракгьы сымоуп, абри иахьатәи аамҭа ҳазҭагылоу ухаҭа иудыруеит, ҳаццакуеит, аинтернет ҳамадоуп, еиҳа абри аҿыцрахь ҳагоит. Угәаанагарала уара аинтерес шумоу еилкаауп ари атемахь, избанзар изҭуҵаауагьы уи акәхап. Аха абри аҿар аинтерес рызцәырнаго иззаҟауҵода абарҭ авидеонҵамҭа иахәаԥшуаз усшәада, насгьы хықәкы хадас ишәымои абри аҿы? Раԥхьаӡа иргыланы азҵаара даараӡа ишьахәуп, ари ҵакы змоу зҵаароуп, иашаны иқәбыргылеит. Аҿар рыҩныҵҟа изызҳауа абиԥара рыбжьара аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа рӡыргара, рырҿиара, ажәлар рахь рцәыргара, рыԥсы рхаҵара ауп хықәкыс иамоу. Иашоуп, иаразнак адруҳәа алшара ҳамаӡам, иахьа иҳалшаӡом уи азы аҟаҵара, аха абри апроект, абри ицо апрограмма ҳхы иархәаны, иҟанаҵо ацхыраара ҳхы иархәаны, абас еиԥш анҵамҭақәа раԥҵара, нас иҵегьы ҳамчык аиур. Раԥхьатәи шьаҿоуп. Раԥхьатәи шьаҿоуп, нас иҳамчык аиур, алырҵәара аиур, аудиоверсиақәа рыҟаҵара, нас иара адискқәа рҭыжьра, Аԥсны жәлар зегьы иахәаԥшуа, насгьы школтә программак аҳасабала абаҩрҵәыратә, алагалара. Абаҩрҵәыратә апрограммахь убрахь иалажәгарц. Абаҩрҵәыратә урокқәа рыҟны иалагаланы, нас иара мҩаԥырго, ихәмаруа ажәлар рныҳәақәа аныҟәо амҩаԥгара уажәы даҽа гәҭакык сымоуп. Уажәы ара ҳусқәа хәыҷык илахашәа иҟоуп, егьырҭ аспорт хкқәа иреилагӡара. Профильк аҳасабала уаҿызҭгьы аиҿкаара иаԥсоуп ҳәа сгәы иаанагоит, аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа рырҿиара ҳәаақәа зҵоу аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа рфедерациа аиҿкаара. Убри агәҭакы сымоуп, аҟаҵара уи еиҿкаауп, нас аҽыбӷаҟазара рфедерациа иахьа даараӡа ибзианы аус ауеит қәҿиарала, уи анаҩсангьы. Аҽыбӷаҟазара иаҳа ихатәроуп, иаҳа еилкаауп, иаҳа имчуп, иаҳа иӷәӷәоуп, иаҳа ухьанарԥшуеит, аха егьырҭ рыгәҭыжьра Уигьы иашам. Убри аҿы, насгьы уусқәа зегьы рҿы иузеиӷьаҳшьоит ақәҿиарақәа, иҭабуп уахьааиз.